kontinua Fretilin ba futuru dezenvolve nasaun ne'e. Tanba ne'e sertifikadu ida-ne'e, nia signifikadu rua. Ida, rekoñese sira ne'ebé hahú 74, 75 ho prosesu ida-ne'e. Ida seluk, rekoñese mós sira-nia obrigasaun atu kontinua prosesu ida-ne'e, atu kumpre palavra de orden tomak. Mari Alkatiri husu ba delegadu sira atu kontinua luta ho espíritu partidu nian iha tempu ukun an ne'e. Maibé ita hamutuk, ita halo ita-nia mehi ne'e sai realidade. Ohin, ita hamutuk fila fali para atu halo sai buat ita-nia luta ba libertasaun povu nian sai realidade. Serimónia fahe sertifikadu husi Komité Sentrál Fretilin ba delegadu sira ne'e hala'o iha domingu liubá iha Kampang, Distritu Ainaro, no hetan partisipasaun másima husi delegadus no militantes Fretilin. Fortunato Martins, José Lobato, hato'o reportajen.